tyma. O, diolch yn fawr. Fi di Morgan. A fi di Lewis. Rôl fi yn y cynhyrchiad yma ydi opio sain a dwi'n meddwl setio fo fyny hefo Lewis 'fyd. Yym dwi'n meddwl rôl i ydi yym rheolwr cynhyrchu a rheolwr llwyfan. Yn hoff anifail i 'di mwnci dwi'n meddwl. Yym dwi'm rili gwybod pam ond ma' nhw jyst mor human like a dwi'n meddwl 'sa nhw'n 'swn i'n gallu bod yn ffrind efo un os 'swn i'n meddwl ffrindiau. Yym fy hoff anifail i ydi yym ci mae'n siŵr. Achos ma' nhw jyst yn nuts. Disgrifia Elgan mewn un gair. Cwl. Pet. Springy. Springy? Ie. Yeah. Sarah. Creadigol. Creadigol. Erin. Erin yn focused iawn. Be ti'n feddwl o Griff? O, oh, bouncy. Be ti'n meddwl o'n Iola. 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 Iola di'r boss, felly mae hi yn, be dwi'n dweud, wise, be bynnag dyna Gymraeg. Wise always. Doeth, ia, doeth. So chdi'n disgrifio fi ta? Pigog. Pigog? Be sut sa chdi'n disgrifio fi? Poen. Poen. Be ti'n licio am dy job? Dwi'n gallu gweithio efo Morgan, dwi'n meddwl. So, cwestiwn... Lewis Morgan.